Praise the Lord. Hallelujah. Shake somebody's hand. Hallelujah. Bless somebody. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. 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 God bless you. God bless you. Hallelujah. Amen. Yeah, hallelujah. Kita pagi tiba nak kami singa na indai ko abili na taka na tulo. Ni suli tiba na nonda mbula, suli tiba na mbula weekenda, rata alimenta sombo ni bata ena loma ni baliongo menda moi baka bili na taka na tulo, tumberi. Hallelujah. Baka bulivi, baka ndonu taki. Praise the Lord. Eh? We welcome everybody. My brother, welcome. Praise the Lord. Thank you for joining us on these nights that we've been having a study here. You've been here every night. We thank Parameshwar for your life. Hallelujah. We pray that Parameshwar will do something great, something new, something extraordinary. Praise the Lord in your life. Amen. Praise the Lord. And I can be singing that. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Not to scripture. Till tambo and I can be singing that. Nakamatangama na same viro sangabuluka viwa. Kena me wili wakabiti. Psalms 99, the whole psalm. It's only 9 verses. And the vina katamenda wili katozoko. Kreme wili mai na kena bossa bakabiti. Praise the Lord. Wala tabu bakabiti. Fijian Bible, please. Wili manda mai na kena boy same viosa wulu kaviwa. Psalm 99. Praise the Lord. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. Bakabini bina katikiti kukina. Hallelujah. Oh hallelujah. Nona sapsapana kaluni. Kalau sama yang tanggara beti ko kata lang ko mena sapswa kena tanggara ko. Praise the Lord. Bila mo tamani kena beti rua tonu. Salawa choba meras sostenini na matindu. Sati ko na malio cheru. Evito ser na procura. Sale ko choba mais sayon. Kadere beir na lembe matindu. Mera ko lebina kinedam ni lem karer baki. Saya susah koya, asa koko na tui, kasaloman na lewan do. Unisa ba tau data na kanto do. Unisa ba kaya na lewan, kaya na kanto do, chekope. Do ba kayo luwi chowan, na kalo, kaduwa kinatutu niya man. Saya susah koya, Eroni, kireir no nambet. Que Samuela veira era masuta na dana, era sa masuta choba, asa barra rompeira kokoya, sa voz veira kokoya, na duo, asa babauta na nono unau, que na lesi kasule veira, onisa barra rompeira, choba na nema ni kalou, o ikemani na kalou, konisa daula kutuma, inisa suma na mamre palapala. Do baka le buicho na kalo kadu na na ubili no tam ni sayal sabsaba ko cho na kalo. Amen. Praise the Lord. Antinewalu tondo matinewalu na kena bulta ba pertalia. You answered them, O Lord our God. You were to them God who forgives. Amen. Nakalongo ese busoti kena tingani kuwa. Praise the Lord. Hallelujah. Se você quer ter uma caloria, né? Ela mais não. Hallelujah. Ela sana última ainda você tá. Praise the Lord. His mercy endureth forever, not his patience. Atorra chico. Ela sule chico kwa bekenda na time and space. Menda dama bebutuni. Praise the Lord. Hallelujah. His mercy and love endures forever, not his patience. That's enough. I've had enough of that. Praise the Lord. Praise the Lord.
Sam di man tako ko e na bosi kere nikelo tumbir tiko kina non mo sa taka tiki ko mai kina. Amen. And sinna ne dal mbulo to abango ne. Hallelujah. There will come a time when God says, enough being a baby Christian, now I want to see the gospel being put into practice in your life. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya kasenga, sa ngay itong awik ito na scripture ya, o kaya o Salomon, o sa baka na kuy tatak. Di ko sinibeto mula ya, bata na musi-musi manila. Hallelujah. Praise the Lord. No to lesoni, kawan ni lesoni, marro na bewe kani vinaka. Keep good company. Kaya mga tingin na kaya po sa mga pertani. Keep good company se marro na bewe kani vinaka. Matthew tin kawal rusa bulu kaya meta to wil matakere rua tolu. Dabra kena limit ike. What's the limit? Le rua se le tolu. The minimum is 2 or 3, but it's 2. And the bottom line is right. Kembali bikin do la pakai sema. Kembali sa staff bina sa kembali satu kali kembali sema. Betul jino wa le rua se le tolu. Kembali karena orang masuti ko tawa te kay namay bale. Oh senga. Praise the Lord. 2 or 3 ia na tikina sa songo ni bata lewe rua se lewe tolu. Kita tu sa sivita ni ala ni ku there's more than 2 or 3 here. Praise the Lord. Hallelujah. Kita tu masuda na we're crying out to God. Is God here? Yes. Okay. We're 2 or 3 gathered in His name. He's in our midst. Lewe rua se lewe tolu. Praise the Lord. William tamai na pamagal sa tolo rua tolu Cristo que kami na tumudik nga ay nadong mo na nabitokan kaya tayo sa maluto wa Cristo e nanrebi minadaw ko pagalong nga ngataki makabiwa kani velo mani kinabiwa kaway taki veira tayo sa na kadaluto e nabiwa kisara makalibu me bakani da sabakila na redi ke na bole ni non da salbata ke na tura. I think the T should be a capital T. Excuse us. Praise the Lord. Sare de tikungo. Vewe kani. Bata ke ira rasa lotu se vakambauta bata of same faith, of the same faith. But the same tamata taudoko era o kati ira mera lotu ba Kristo. Era lotu ba Kristo kanjina. Era ndara wala tingara kena isulu. Ia nambula satu guna tali tiku ma indo tintal na ibunau. Katorrawo ko na tagagaru ni kina. But sino ira kena tiku bani lotu. Era sasati ko mera tumbu magayalo. So alam nga may lotu me mera wala kena na isawitaro. Katorra chingo ko na to nangagaru ni binaka kina. Kakuna join tunga mga Italia. Kakuna involve tunga mga sona ka. Kwa saka sa ramete na sini bukena na tutumbu mga yalo. Sona fellowship na daw lang ko chukina. Sala sa rangita kami tona kami ken. Kwa bunu tumu chukina. Not every meeting is for you. Masu may ba tumu na chisu. Is this meeting? Am I supposed to be in it? Am I supposed to join in it? Am I supposed to get involved? Am I supposed to participate? Kwa ya taronga na kalo, dikema na kalo, masuta na kalo. Kasatu na kalo, sir, kuila. Nana na la kaya. Na ida kaya, le mbasuri kaya na mbula ni pangambut. Kwa kami na kasambut tongo le ali tale. Kila ba na brada. Bilang mai rua tol. Do ako ni bakay sinikendo ate kendo. Sa pagdalane balbal binaka sa tagtibat kay esa la. Will kita may nakil rua tol. Do ako ni bakay sinikendo. Stop. Do ka ko ni bakay sinikendo. Saray da. Sino mo tamo lang matama na kena warning.
Kakuni bakai siniko. Kakuni bakai siniko. Do not deceive yourself. Otena lenga ke? Lenga ke no igo. Igo na lenga kino. Ortona boka tarma sachi ko pai lotu. Ortona sasa na ndona kaya de virtu. O igo na. But no sasa ti ko na matani turanga. Onga mai be junto mana sona ilala, mate sona songo, se mate so, kwa sasa ngani be kawaita kana mutumbu bayago. Praise the Lord. Mekem do na dorbo ke na wona elewa do tikongo. This scripture applies to you. Be careful of the friends that you keep. Wala ka chini mo tamo sara ka sa tulo chimo. Lewo na baka friend wango. Sora ngono ngale chini sa chiko padalo mani mbaini buak. Gal kita talo sa tulo mani mbaini buak. Senga chuma ndanga nyukila. Badal na baka friend baka Italia. Na baka mumuri baka Italia. This is what happens. Kachuni molta ka kuwa ni baka isini kendo. Kangaro ni minaka teenagers. Kangaro ni minaka. Praise the Lord. De la ola kim se rene ki mga sa arate kendo itumba na temor. That can happen. Kaya sini molta musa tarai chungo, do sa ngoni ting sa chunga na lube kito. Au sa mosar chunga pa do no. But sa ngona rere ba kita sambulo tingin mo. Sa ngona rere ba kisara. Be careful of the friends you keep. Kuni do engiri ngama, tulo ko kya. Salah sa toy. Masumanda. Should I go? Kiba ko kila hallelujah. Wana la ngaba ka Italia, la ngani ka tarmasa. No, thank you. Binaka ka mo chiko ngai pale. Binaka ka mo boring chiko pale, yung bulo binaka chiko. Binaka tiko na mo bulo ning karam kalu. Rangan no mulang saranga le yara takigi ko tini iko no. Yara takigi ko kina itumba na tewo. Hallelujah. Praise the Lord. Sabar na tapa. Na ibala binaka randau tiko. Bata ke ira era sa da. Badala. Badana. Embasuraka. Emeni. Embuturaka sombo. Ndresulaka. Emeni. Kwena binaka sa toka ngori. Nyola i join tu masono matangali sono matangali vivo saki. Hallelujah. Kwa senga na betena. Kwa nakataka embuto kodi na binaka kachingori no mumbula. Na isera ni kalau kwa chingori na huku ni kalau kwa huku takutaka chikina na kalau no mumbula. Yali mo sorry ni usala ichigo talo. Koko na tutubuli na kani kuwa. Praise the Lord. Bada ko sala sa chwa ngono warning. This is your warning. Yang betul sini kena rata mana ya kalau lebih mula tu cuma ilmu. I do not know what's going to happen in the next few days, next few months coming up. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. And the Bible bila takkan kalau ni sa warning take kita routing mo. Praise the Lord. Hallelujah. Ersali le buti ko mana nubenta. Hallelujah. Masuti ko tumbu. Amen. Kuni baga wele tiko. Kuni baga wele tu masulaka. Hallelujah. Mo bikin dulu balu bensin. Hallelujah. Bikin dulu balu bensin. Masulaka turana. Wira kita na friends di lubengu. Era masulaka. Na binaka ni kalau ko chuma no bula. Tuna kautira lebi bakatiki. Kautira lebi. I break that friendship in the name of Jesus. I rebuke it in the name of Jesus. Katorra, va kautira mai. Na ngone leo na dorbu na bukia bueta ta kena mbula ningaramo na kalo kina ndo ta level ta liu. Quando mda to mashiki na itumbu. Ni sakara ile mchuma na nubeta tu. Ka kuna ba wele. Praise the Lord. Na ba ndo mbula na kaya chuli buru na ngono de to masumi ka kuni tarai na lumenda. Praise the Lord. Masulaka mesulia na kalo na vuku na bakasama bayalo. Ni ngona nataka mkini ndona bakatulewa ba roro kichiko chisu ena bakatulewa ya. Praise the Lord. Hallelujah. Kwa na kuno meta enda tuna wofi atakazana na rambula na mbenda. Doka kuni mwa wele chunga itumbu. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Mata sindo bekini towe mangala ko mano bisa maga matuna bago la ko mata mai ndona ngona ile antabu chunga na mochuri. Etuni chubekito ni lubemu.
Mola mule identify ta na body. Iko sini mina kata ya. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kita ulang ko nila bisu kita ko na marama may dake. Kung kita mo ta na marama may dake ni Hallelujah. Singata umume Resurrection Sunday. Singata buri tuda kitale. Mana uli wayo singa toka riba. Sa kuni tu kina ni sa vili tu enduna ngoneleo. Kasi tu ni kilai. Hallelujah na dana. Sana bunu ela mai kina, sana mata mu male daba tiko kina. Santa mu tiko no mochi wer tu sana ka tiko no. Na ubi sana bi manga gai me identify tinga mata ngau de ngoneleo. Praise the Lord. Kako de tu ko berasa senga sarangan ya do nonton no men. Punya do masu. Amen. 1 Corinthians 15:33. Can we read 2:3? Do not deceive. Evil company corrupts good habits. Corrupts good habit. Evil company. Evil friendship. Amen. Evil friendship. Hallelujah. Tunggangaro ni binak. Amen. Tunggangaro ni binak. Salah ko tiko mai na basing ada. Kamo ko na tini bola tambo mona numi ko e kambuliko niko sedaba. Dorobo se ngonele. Niko se ngonele tiko niko se dorobo tiko. Hallelujah. Nanumi ko e kambuliko. Praise the Lord. Do not be deceived. Kuna tina ko tonga ira ruotolu. Sarede. Na beito kani matikeira era wala tachiwa meda ni mutu. Praise the Lord. Ena baka ya lia baka ndua. Na ibala wosi bi ko sa tokongori. Ko mbudi ni mai walut. Ko mbudi ni mai bande. Amen. Ko ya trend ki chigi ngori. Praise the Lord. Tumberi chigo kina, mobility chigina. Praise the Lord. Ena beito kani matikeira era takaba tiko na ibala ni mbuto. Praise the Lord. Amen. Dentro da sa posa chigo tra birna lumenda, tum. Praise the Lord. Ya usaba kung kitchire tu choni na tum. Amen. Ni rato mbuto se bata na lumenda. Guess what? Check this ngai lo tum. Rabo takaba tiko. Iko masutiko. Iko tamboro tiko na mbulu ne lumenda mbana klo. Kaya senga to no wonder kada chigo lenga. But the wango ndo ka kuoni baka isini kimdo. Amen. You're only deceiving yourself if you're not praying for your children. Amen. Kuni baka wele tiko tum. Praise the Lord. Amen. Satosu, sarintosu. Praise the Lord. Sotale boy, sotale. Hallelujah. Wakay mbale tika tol russe bulu. Wil tala tamay. Rua tol. Sarel chingo. Na buku mai koko esa malele keir na buku. Kene bala ngo. Kero kai ko vito kani iko friend. Wati keir na buku, wera na alma tua, wera na rera baka na kalo, na kane adu iko da. Iko na buku talanga. Ia koko esa vito kani wati ki ko na lia. Koko esi ni baka ro ta na kalo. Ko baka tarmasa ti lo man balut. Praise the Lord. Ko esi ni muria na mosni kalo. Ko mbeda na mosni kalo. Senga sarangani be lot. Senga sarangani be masu. Senga sarangani be wili na voltam. Tabe ta voltam. Rusa. Praise the Lord. Aquele para pertanya sa tongore. Pokoknya sa me paragraph. Aquele para pertanya. Praise the Lord. Hallelujah. Dotto korbo kali bercina mungkin dai. Hallelujah. Kaya kata ada munci. Kaya. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Rua tulu. Spend time with the wise and you will become wise. Stop. Wiltane? Spend time with the wise and you will become wise. Sarene mo? Spend time with the wise. Praise the Lord. Gonga. This is the wise. Spend time with the wise. Spend time with the wise. Spend time in the Word of God.
Spend time in the Word of God every day. Praise the Lord. If you want to be wise, spend time in the Word of God. Kaya makakupina kata na buku na makasama na kila ka. Hallelujah. Ekune kere chimu ngaike. Praise the Lord. Spend time in the Word of God. Praise the Lord. Kaya makakupina kata na buku kwa ngango. Kwa ngango na buku iko. Mosa nga likalum. Amen. But the friends of fool, what you say voltan go rua ton. But the friends of fool will suffer. Will what? Suffer. Suffering. Amen. Me bikin to me talita na suffering. Me suffer tiko. Me mosi tiko. Me mamua tiko. Hallelujah. Okay? Hallelujah. Sakila. Praise the Lord. Hallelujah. Kita tunggu sampai itu. Okay. Hallelujah. Sampai itu baka makumbuli todo, okay? Praise the Lord. Kita tinggal mo. Hallelujah. One thing I notice, even though I have grandchildren now, praise the Lord, but my kids, they're still my kids. Hallelujah. Leo chiko ngana ngona ni sampala ngana mission ibitsi. Mena sabi lo sa sana. Abo ko kay baka chiko ngana mission ngam sala ko. Why I miss my kids. Praise the Lord. I just want to hear them talk. I just want to hear their voices. I was sabi ro matanga just to hear them laugh. Hallelujah. Praise the Lord. Awa ko to kemo to kina tum chiko mo. Ela baka talanga kina. Hallelujah. Ni baka no mo dino ni balai. Men ta chiko ke chiko malu. Ini rali bal. Sasawa no menjital tu no bali. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Dari kemo dari tum sa ya bua. Ni la chiko bali nang mani. No ka praise the Lord. Ini baka no dia tu kana bal. Hai sa. Men sa la bali ko santa mai. Nda sampai baka praise the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. But the friends of fools will suffer. Can you church? Rua tol. Stop. Hallelujah. Will tale? Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. We talk about the ira na tarawaki. Bueta vake, vukia na mumbula ni karana kalu. Praise the Lord. Hallelujah. Kabiti raya. Ortona pa tarmasachi go na bango na in out. Something in, something out. Something in, something here. Something here, something not. Lain sa chiko mera chiko sa nikina. Praise the Lord. Hallelujah. Batono tambula ni biwa kanina kena kalo kabibi kanzina. Kuni baka samu tak. Praise the Lord. Pokok cesar mai rua tol. Sare deh. Kau saya tahu kan kena lia. Kena tahu? Kena bagarusai. Praise the Lord. Vamos tomar tata chico bikin tu na bos ni keluar na kami di sini. Amen. Doa kita harus doa kain tu nak. Sama tata chico ya. Praise the Lord. Hallelujah. Ipiriutini rusa ulka tolu. Wili watakele rua tolu. Mendakar ko ni bilta na baksugo bata. Mekane wala ni tomate so. Mendade mas Ia makalimu. Ito sa red sa tor wala may nasi. Amen. Ni sa tor wala ka may nasi. Nasi nga Nasinga ni lesta na mana ngone turra wa Yesu Kristo. Sa tor bola ka chiko mai. Ndua ya se sa tor bola ka chiko mai nasinga mo sanga yani. Migito sa mga mo dibi. Praise the Lord. Ni ko sa tao tu eren dola box. Praise the Lord. Kito sa nanga mai dabuta tu eren dola box ni biba dawo taki. Hallelujah. Member ena hukum. Ia ke makasa ni ko buno chiko. Ia usama ni chuni ndo na dabuta ndo na bosa ba ni biba dawo tiki bina. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Isa ko ang rebunta nuna numikito to kabungkay may buko to masala ka. Kung nga nga masih ko ang muri to ndo di tala. Praise the Lord. Amen. Amen.
Nadhava e wakarota na kalo we kenda menda thakawa. Nadhava. Kakua ni mbiuta se laiva nadhava. Waka songoni bata. Me wakasaranga tu thakamati wena kabini sigare ndai. Praise the Lord. Na baka songoni bata ya. Sini baka songoni bata ngani. Baka songoni ngami ya dhana tungana songoni. Na baka songoni bata thakatiwa ya. Umosu tigo idona singa nge kabio na kalu. Para chikini mo tamu wili sara mani makati unikango relation mo. Tuno ko yata. Raida tamu tamu chikini mo tamu ya. Tuno ko ya. Omanguba, if 2 or 3 are gathered in my name, tuno ko iyo. If the gathering is not in my name, don't expect me to be there also. Amen. Atoro, na pasongo ni bata mel na beti rokovin to kai very bikina. Hallelujah, na ngoni tu na Yesu Kristo. But sa levo tu na songo ni baka lotu. Na kena levo, wana songo ni baka lotu. Yes, asengi rokovin to kai very wasa na ataki na kalu. Eno lomo ni songo niya. Kami tu nang gangaro ni binaka kina. Tuka ko ni songo ni nabukunga ni songo ni. Amen. Tuka ko ni songo ni nabukunga ni songo ni. Na songo niya na kena chief aim, the main purpose na ini usu tu ndonu se na usu tu ni nakin ni songo niya rokovin to kai veremi wasmi na katiki kina na chom. Senga tani ndo talaka. Praise the Lord. Hallelujah. Kila nakalu nona presence nakalu ngai lutu nga batani rokowe nakalu. Hallelujah. The presence of God falls when God is honored in that meeting. Ngai lutu nga ni seroni kalu kaya makasa rokowe tiko nakalu labi tiko nakalu songonia nangau nanga. Listen to this. Nangau nanga sasi ni rokowe kina nakalu. Sini bukan roro teki na kawan songo dia ngau na batala ngau sa bakila sa talu malu. The presence in the kalu. God will not dwell in a place, in a meeting where He is not honored. Amen. If God is not honored, man, He will leave. Praise the Lord. Kaya kasi bukan roro teki na kalu na songo dia kuat talangan no nana magi ni seti na kalu. So no tu ngai tiba tu sa tikowan. No tu timu binaka cikona kalu. Na una que tu le daba kira satu daba wala satu nga. Satu daba wala nga nangana. Na main thing ko do me chikina na kalu sa sen. Yung sa buwa kila do so wani baya tu timu binaka. Salawai lo sampai tapatamay. Sampai lamay. Pala saya ni na kalu. Amen. Kami tu nanggang karu ni binaka kinay. Rada kira duin na so wani na tu sitin mga kasarati. So yun to sa sing mata ni bela ko iba tu si emechi ko mananga. But in city ko ni sero ni kalu. Praise the Lord. Yeah. Karena kira nak kena kami da. Itu saya biar tampil matanga. Man, hallelujah. We are sponge zaranga di gua sponge. Come on God. Hallelujah. Sobra kamai. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ya nakako, nanambulu batakena kalo mal kada kini experience taki. Mana non tapi bosaki vital no takatinga. Praise the Lord. Amen. Nambulo batene kalo sagi kami dan itu sa experience tak. Ini bitalo ti sina bago me ni sini kala nakena duindui. Until nangono ko sa tomole kina. Ni sa ti ko ni serani kalo. Oh. Kali ndo kandang ndo bangu bangu hiyo bangu. Ni tigo ko men ndo tani nan rakini songoni. Hallelujah. Enta kasere ke debwa. Enta kaboro ke debwa. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Mute kati ni bola tambita tuta ke lupa wale matan. Sindo na kaya renda buntak. Praise the Lord. Hallelujah. Karuni taro, wili matakia de rua tolo. Okay. What's the reason? The church people should get together. Huh? Iya. Veba tata kitake se veba katkatani. Praise the Lord. Iko ndo na mata ni mbuka. Hallelujah. Quanto mais não mata nem buca, quanto mais sister moda não mata nem buca. Sandeep bring one firewood. Randini bring one firewood. Merlita bring one firewood. Biu mata keda na firewood mo keda. One big fire.
One big fire. Praise the Lord. You only kota lagi tanah matani bukan ko. You take one firewood, put it there. Tapi ada mana firewood ya? Boko. Kau tu cikin dan doka kuning biu tanah pasok ni mat. Hallelujah. Ni orang macam Omai bahasa muda kita le, recharge kita le, top up tale, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, mulai tali ke, challenge kita lagi, sibiraki, samaki, tuli, moidi, lobedi, mulodi, hallelujah, sasage, zukiraki, wow, brother, na proses apa ya, praise the Lord, hallelujah, bila kita mesti sibiraki nak keluar. Hallelujah, mana nona bos. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Tu betar. Se tu betar então cá. Praise the Lord. Eu taro. Bata no wakan gelen ko non tay tabi na barita na maroya kaya barto na yan rawa na kanya to kania na kanya to munuba. Praise the Lord. Kaya yeah. So na hindi na gor but so talaga na una but ni sinta garo na binaka na pale pa kadeva ngoni kalu moda kena ngono to mo moda kina yan na ngono to mo yan kina bakania na yang ba de ngo ena kakana de do mekania marro e bare ko lo mala binaka lele mo bekenda tamata lutu ba Kristo enda samate ndole ti ko mata daba baten kasinta garra mo binak na pale pa kadeva ngo tu seni exercise taka tu seni discipline taka tu sana no mesa taka bakira ngana kelu. Praise the Lord. No mo bakasama bat kena yang mo no mitami mendaro garon nakawala ngai sudu mo no sudu mo kina se kawala ngana no spirit kel to wasiti ko botun spirit, soul and body. Praise the Lord. Hallelujah. Only the spirit is born again, the soul and the flesh, the body. We train that, we look after that. We teach it, discipline it, make sure it stays in shape. Praise the Lord. Because some of the sickness is not from sin, it's because we don't look after it. And the duri tu magkakaroon do mo isul kata-kata, bau binak do mo mukha kun kamay. Então, nem garana não tô um justo para patar. Qual vai? Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Oh, kana tarba ka mo brada cho. Na tar ko beta ka ko anu gubana na ni bango. Bat na hospital to ni bango sayang mereka ma ni mereka ni tu ni hospital ba. Na tar ko beta ka beta mo ko ni baya na hospital. Iya we chopi. Ya no makina ka do ya do ya do temi mate oya buka ya kelas na kalau ni babu ni na ngumbu bateni sona ka ndo do no ka to batai bi na no do mutkin na masu na mata da to na ran yo chiga bidan si mosato mato kelas na yo ya wa ndo na ka wa ka ta na man ma ba amen au yo batta ka na ki ko na amen yeah praise the Lord ko ya ele ndo no mo sale bi ba muri na kalu praise the Lord. Betul sama semua sini ko na matani ko na numendur merandi o le kasi ba roll bango ciubi na kay kere si kasi to mo mamas ni ko na butu ka kina na ulo mo ko man rama praise the Lord. Hallelujah. Mina kay ang mo randi hallelujah. Praise the Lord. Enda sa mi to kin tuguni ken na chima praise the Lord. Enda ba kami mina kin ni lo mani ken ti ko na kalo bi ba buli ji ko kin kawai tara no tampulo na kalo tali mi ken ti ko kina praise the Lord. Kwaya amen. Praise the Lord. Yo tal vez taros ente bekai torka. Many. O bue taro torka. We can do. But enang unang boy, ibichi bate overseas. Wakai fashion tiko na tattoo.
fashion chico na tattoo. Dala na sa tattoo kaya nga hele o tangani tattoo. Ndo be sul makasam kin. E bakalo si sen. Praise the Lord. Ano bila na chimaka wa na tattoo na hele o tom tabir na hele o. Wa na hele o ndaw bulitati. Se ibiti me wana kena boss tu wa na hele o ndaw duri. I don't know, but that's what they say. Yeah. Praise the Lord. Kasarana kalau do not mark your body. But the nangarabi kalau teboro, parti goni non rangarab na teboro na betul tattoo taki. Nengon. It's part of a demonic ritual, for their body to be tattooed. Betul right? Yeah. It's part of the demonic worship. Tiki ni ngarabi kalau teboro rangarab tiko. Merando tattoo taki. Praise the Lord. Hallelujah. Kami tunggangan cigi na bekem do na mone leather wood. Long to go. I know I got one when I was stupid. When I was a young boy. Hey, boy, get tattoo. Yes, make it all. Bisa tungan do na. Wataki le kilo watakar karan swastika. Yeah. Yung ngor sa partangangor nalibu na nung talain renre. Betul sa kilatu nandina ngobya tatu nga. Kaya ya ngor sa partang nga nakukuni yung londa bat kina nonta nonta be bakat nonta be bakat tobal na kaluwe. Kaya ka ba ka kaya habiti yaw kaya ba mateo si sen. Kaya nda be testa na kaluwe. Ako tunjino kaya do not test ka kuni ba tobal li chong na nung kaluwe. Bisa tu kuna ko kuni dak. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya amen. Do talbe taro, do be katal dorka, na balat nga lesson to tarachu meno. Hallelujah. Set harin to siliu. Kalati ono rua, wilimanga rua tolu. Hallelujah. Carry each other's burden. Praise the Lord. One more thing to kata kama chibaya. Na basic Hallelujah. Kau bidan yung buliman rai. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya boy. Nataro sa tiko na dhaba etukuni beikenda. Meda dhakaba me bakani tamatama ambuta. Nada bene no meda dhakaba na tamatama ambuta. What should faith people do? Meda volata na non rei vola wena na wekanda. Era pakila na bimbi bulongoy elogologo. Papa na bisi ko balimbula. Praise God. Kendo abang betul kendo sana kami cakap, bisi ko matagal, biar mereka dapat cakap biasa ni kau. Hallelujah. Kaya tahu kalau cuma mereka juga dengan mission. Praise the Lord. Patagal liway, patagal kaya nak na tusi tidak mata sahaja, tusi sebelum saya dapat tuan orang gini saja. Masa sama kali dulu, bukan dulu. Okay. Praise the Lord. Untuk itu mana dulu? Praise the Lord. Ko kachi ko chisu. Excuse me. Ko taro macho to tisi pili. Nangona thaba kimunia bia kana kina. Ngona thaba kimunia bia munu kina. Ngona thaba ni aduru kina pal bibe se duru pal mbula. To matikina. Nangona to chisu. Kyo sa kama be ile. Wirango to pataka no sa kama chibu. That's the standard for us. If you do it to one of these people, you are doing it to me. Praise the Lord. That's the practical side of the gospel. That's the practical side of the gospel. Amen. Yes. Yep. Praise the Lord. Nantigina yang pertama
Yani ni la rumah ciko na buli ni na nonga bakaro taki. Praise the Lord. Iya, koya. Na kira lesun dia ciko na Timothy. Koya bakaro ti Timothy ciko no. O Paula. Iya. Kakuni watara wa sa sengai lutu ngamai. Mersa mai pakai tabi sar na mai lutu. Praise the Lord. Ya, iro nga ngal mera train taki. Wah buliti. Discipline taki. Mera tuberi. Koya quando wanda to regi jume ki na singa no. Koya kla meda donaki. Ngosara ngana. No to buka buka roti sanga la chu. Ni wotsi na buli ko don me ya dona ka bi kemdo. Untuk sa turi jima den don la ko sa rimbua. Renda ko ya sa ba nuni ci na ko sita ko mode. Raya don bermain na buli ko. Haleluya. Na katum sa na mission ni mbua. Pero itu sama suti ko mataw kito. May buong kayo matanga para natutup tembak pati tubo lang katongan. Praise the Lord. Hallelujah. Bate ni tahu nga pala na uta. Tu sampai di kampa tu kan doon bulindo. Praise the Lord. Hallelujah. Tu sabong tubo masuk matanga. Buong ngariaw tali tubo to wang katali. Koy ko to kalango. Praise the Lord. Tu gaylay lokial ni tu yo panitaya. Amen. Praise the Lord. Tu masuk Hallelujah. Amen. Tendo na ngaw na. Hallelujah. Sana kau tu na sana kau tu na takalo tu na mission may sana kayo na muda totok. Hallelujah. Amen. Jesus. Mastiko bero mastiko. Hallelujah. Amen. Bili mata na to. Hallelujah. Leso ni tigina ruatol. Basta bukat mo ikinto inanito na raw kita nga. Ikinto bukat mo raw. Ersa na raw ay nanduan na ka. Ay nabi bukat mo ikinto. Amen. Hallelujah. Ngo Paulo no nakaulo tu bole. Oira na be so le lote siko bire ti ko pa. Oira ngo gerando sotama no mula. Praise the Lord. Hallelujah. Oira to na sabata no isulu. Nia. Praise the Lord. Hallelujah. Suli to kambaka so na bisikete. Sa kambaka ni breakfast crackers. Hallelujah. Topo imbaka. Hallelujah. Manray mga bitsi. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Doon ni tuyika. Hallelujah. Praise the Lord. Kwa kaya ngo. Beta nakakere kere na vika leo sala ina takabu mwana kulu. Hallelujah. Na buku ni adana. Praise the Lord. Ya tolu sanga bulu ya ndrau na kinisa unesta na weekend. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Kwa ngo ntabuli na mbulu ni kakamuraki. Na vika kenda kakamuraki ndana dawa. Ta musu. Ona radi chika na ngone muribo. Sono ngono. Teti kana matrile lai. Tata musu kita nakam. Amen. Ngo sana. Kila mara pra petani atu biar. Kakamuraki na matrile lai. Ngela kata mana lo tunekan. Haleluya. Sa tata musu kita leju. Amen. Kasi kita musu kita. Nakabiri nga. Amin na no. Ito mo sa sila nakabiri sa sa musu coba bareng. Praise the Lord. Amen. Amen. Kana kaya. Praise the Lord. Amen. Odeia mga weekend en nangaw na en para rotikin. Nakalaw dua gori detalhe. Wala sa na kanya luto jugo. Amen. Hallelujah. Wala sa na kanya sa luto. So no na nakayado na kalaw na taraira era senilu. Kaya dong bulci na kalungo. So wala sa na sino pa kambote na lang man may siko kaya ngayon pasti kamay. Orto dodol bertoli wala to chimay luto. Yan to siya chingay balu. Sara lang usutor to sala ka na tawa luto. Praise the Lord. Merto may bisik. Nakaroon nita ka na kalungo. Amen. Praise the Lord. Amen. Nada may doon may tatakama kaya baka may baka rin naman tayo indua na nga nenda sa talinda makaya. Dapat doon. Siko apa? Ito na naman si bisik. Siko apa le balo kang gati ko. Amen. Siko balo kang gati ko. Praise the Lord. Hallelujah. Rempas kata na normal malun. Praise the Lord.
Haleluya. Ada na tolong na singa. Mbak ni sala ko kami da so wala ma. Ang gaya na ka be sa is no. Praise the Lord. Haleluya. Yo. Kaya kita may bitaw ta chiba la mo gitu na wala ni to mo nila. To ma rogo ka pa binaka. Ni ka la so na matakali mission mo. You're not going to judge on them. You're not going to judge on their living conditions. Iko la weka mo kotan kuspeli. Buno tangan kuspeli. Na tangan. Kapu ni liba di luar para del libro ka. Praise the Lord. Iko sinikira ti ko na kala do la ko mo ti ko besi. La ko nga tuguna nga kala no mo tuguna lestal ma. Amen. Iya. Kapu ni may talo ta ka. Kapu ni may talo to. Maroro ena non rombula ita siko biretiko. Bagaimana kalau may talo? May talo no nga lestal mirtu. Praise the Lord. Kaya amen. Usa ito sa beli chico na mission Betul kan chico kendo sa mission sana. Kung betul betul sa timba sa fanu bisa na mission. Yung sa mga beli chico kina. Hallelujah. Nabi bulala ito sala ko dulu mati ko mai. Ngosa nga na to donaki, ngosa nga na to barotaki, ngosa nga na to training program sa lako kene sa tiko ngano. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Kita pakai tiko na itong kasi na wala mo. Hallelujah. Ang kasi manuwan at tiba na kami sinikuha. Kita pakai tiko na Jesu. Amen. Hallelujah. Bless the Lord. Willi ka nuluke ba? Tika wana ruotol. Saya Nazareti, akoro kasusukina. Ibe kana na tepalapala. Satu pinapala ni lotu na singa ni pagkadidem. Asa tuda kimewilipol. Amen. Ibe na kunua. Alako kina ko chisu na singa ni pagkadidem. Lako amen? Lako ipali lotu. Lako ipali lotu. Na wale weekend doon kay Nazareti. Praise the Lord. Hallelujah. E lako ipali lotu. Lako ipali sorro. Hallelujah. Amen. Mema kana nora ibalabala. Ni siga tabu kune mea kwaya. Kune ipali lotu. Roda menaka. Ni sa siga tabu ga. Ngona bono de dorme tiu tiko kino. Praise the Lord. Ngona bono de dorme tiu tiko kino. Ngona bono de dorme tiu kune kina. E na bei siga tabu todo. Saya be singa na be ngono todo e kadib le sono menda lotu menda buli kakere ngona bono de dorme tiu tiko kino. Kuni toro ba mama ngati. Be kay to buli de tiko. Dona ngona to kay ndi mo mai. Dona ngona to kay ndi mo mai. Men. Hallelujah. Ngose tu buli tiko. Ngoto se buli tiko. Praise the Lord. Dona ngona to kay ndi mo mai. Madala sa to so tostos. Hallelujah. Sa pala ko ndola to meke to meta kabuli. Pero praksi mala pa sa tu sa lebe no. Amen. Praise the Lord. Ento sinda kila. Amen. Nono nabi mga ngati na kanu. Do tamani ka mga tamer si tu mo ilu batando to. Mina ka tala kanu, me mga ngati ke to kina. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Maso tama na kanu. Ene kami sila. Amen. Amen. Wili ka matamay na kina mga sa to wera ruwa tol. Awa tengo mo mata kene. Hallelujah. Ready? Rua tol. Naona enda pagkaitemtek kenda na Kristo ko ni bata kay retale so na lotu ba Kristo kay nanonda tiko makawasuma ina pengara pakayalo e pagaruta ni balilut ni na ilang tale na bekabo rohu Hallelujah. Doon kaya natin kung doon nagkasali mo ni Fiji ko wala kay praise the Lord. Hallelujah. Unang lumangan daw yung pundo nga meron ko nubuos ng kabit. O sa akin lang total nga tiko ibig meron tayo siya. Na meron nga tiko yung tila lang kami to. Ay praise the Lord. Kami na ngwan ito to tiko daw to kaya kay malay same boat. Et awa nga patakere sa mga tiko. Hallelujah. Amen. Iyo capital K. I know iyo. So na yes. Bak iyo. Dito may baklo eh. Iya. Abo lex sana may
Baka low siya. Hallelujah. Low nga word na rewa yung chiko may natama. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Yeah, baka low. Praise the Lord. Capital K. Okay. My bad. That's my mistake. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Então sa torna pele mo sa tingo. E nangauna enda waka itami teki kenta kina. E na songon wata ke ira tale sol. E na lotu ba Kristo ke na nonda tiko ba wasma na venga rabi ba yalo. Wano take bali lotu. Ona bulida kina e lebu tale na beka bakalo. Hallelujah. Ke na nomu tumu e na nomu mula ba Kristo. Praise the Lord. Me batas na kututa kami chuna kami ko eh. Ta dora wala bala na tangi na katiko me bona kalo. Me zaka matanga ba kabitsi na muli. Ngosa ta muli. Era no to bossa. Praise the Lord. Wabota. Tu sama bulida tu lebu tala kabu boe. Praise the Lord. Hallelujah. Kento bina kento baba lai mo kabitsi eh. Praise the Lord. Yeah. Eta sama bina katiko bona kalo. Hallelujah. Ini tu sama bulida tali sota la katale. Ni zaka sarga mga nonda nga na muli. Amen. Praise the Lord. Zaka rua, basta mo rua. Wili bata kede rua turu. Sana debo eh? Sana debo. Mona zaka mo. Na dawa era zakaba na lotu ba Kristo e na ngona iliu e na ngona era ndau songo ni batakina zana ndo zakaba garaba na kalo ina dawa e belomani dobi mandrai communion holy communion natale keina masu hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Vamos to chamo do mara mando sa masu tiko mai na vida. Chain prayer chamo mai vida na mara we. Praise the Lord. Eu sacretiko que vai passar ni continue tal chingana chain prayer ngoni me sa oka mate kede kina ni songo le no todo okay. Me da sa tiko wa sangra manda na kalu. Ha hallelujah to sa mai ta ka tiko so na kena bully. Praise the Lord. Hallelujah. Me da sa wa sangra na kalu na masu me sobra ka mai na kalu na no na yalo tam me da ba sinaiti. Ena yalo tam bicho. Amen. Brother, maged raw kini nindalaga na mission. You shall receive power when the Holy Spirit has come upon you. Dono gait raw wata na kaukoa ni sarama. Yago mai be kenu ndo na tam. Praise the Lord. Amen. Amen. Dobe taro ndo ka. Dobe barita ndo ka. Dobe bakuria. Hallelujah. Doa na revelation yago mai bona ndua. Kangan reva me bari ta bikin to do ro den to ne buna me do ro bonua ka sala patatiko ke no bune to saka batiko na kamisi. Praise the Lord. Hallelujah. Colossa ndua tin ko walu mokoe na ulu talangani yango na songo leo ni lotu okoya na ibatekebu na ulu matua mai na mate me ua sibi dhake kina kokoya na ka kerenga go tukuni chisu jigo praise the Lord. Tukuni chisu jigo he is the head of the church. Head of the church. Jesus Christ is the head of the church. Praise the Lord. Nangutaro vekemundo. Hallelujah. Vekanda na kabini kuwa. Who is the head of the family? Christ. Who is the head of the family? The dad. The father. O tata. Vekemundo na marama. No muhani kwa chungori mai vale. Seta chikitalango bello. Praise the Lord. No mu darling. Hallelujah. No mu daulomani. Hallelujah. No mu rosi wa botona. Hallelujah. Praise the Lord. So na wana binaka ni binaka tu nambula binaka sartu. Ni sato kai kuna botona. Wele ko mai toto talcina. Praise the Lord. Hallelujah. Ese rositi kuna.
ese domoni tiko nga, ese kantabi tiko nga. Praise the Lord. Hallelujah. Vitanya kay musi-musi mga tapon na botona, ese lomani tiko nga. Praise the Lord. Hallelujah. Dua kornida tin karuro subul ka witu, wila matamay ruwa tolu. We are the body of Christ, but different parts. Different parts. Doing na tikiniango, doing na kaya na kawa. Hallelujah. Praise the Lord. Kwenda wando mbula kina kaya kaya ko be compare takihiko, na compare mo bitsi. Wakatau watataki iko. Sabi ka malo trasar tiyan. Mo wakatau wataki ko patay dua tali na leon ni lot. Kako ni wakatau watani na non dai sosong lot patay dua tali sosong lot. Different church, different calling, different part of the body too. So it won't operate the same way. Amen. Hallelujah. Dapat na gifting na to pastor Tish. Dapat na gifting. Evangelism. Yeah, you put him on evangelism and then you see the Father. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Dapat na gifting ngayon. Teaching. Praise the Lord. So we all have different gifts. Don't compare pastors because all pastors got different gifts. Praise the Lord. Hallelujah. I can't even sing. You notice that Vera makes me sound nice tonight because she's sitting next to me. Yeah, I'm bichi tondo. Don't can't talk about that. Praise the Lord. Hallelujah. Don't say I'm don't have issue. Don't live I'm going to stand I'm going Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Choir. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. I did take music in high school when I was here. Didn't do me any good. You know why I went and took music? Because all the pretty girls in my class went to music. So I decided I take music too. Because I just want to go and watch the girls when they open their mouth and count how many teeth they got. Praise the Lord. Hallelujah. You gotta do something for fun. It's high school. Eh? Hallelujah. Kaya nga naman ulit yung music yun. Ikaw mabulit ka ba na music? Sa satra. Nitala ko na kung motive. Wala ko ngayon, ba't nilala ka sikinira ng nila? Wala yung YouTube at gino to. Ulit talaga. Siya nga sarang nga. Baka utstay ka na, alay na ka siya na. Amen. Yaw sa tukun niya ako tigyan. Yan ang una. Sabos wa tawag tinakalo ng unin nilili ka ni Voltam. Praise the Lord. Kutang kayo dubikim to naman lalay ko. Mundo kayo lang natamay. Halo elang unin fellowship. Sarot sa tingango. Praise the Lord. Dosa kailangan duwangan luit tumanda nga. Hallelujah. Ausala do kayo vitalo tayo. Mundo kayo mga nanarwag yung tugin. Praise the Lord. Siya naman do kayo sarap chikin na ng video. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Then sa chikin mga lewoma. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. And a big tiki di vola tambongo e tukuni ni songolo e makain dona dab. Makain dona dab. Dona yango. Dona yango. Yango ko Kristo era. Será Kristo era. He's the head. The uluna. The head. Kristo era. E ulu se ulu matua. Kaya na tamata bakang bauta meradama. Tiki niyang Kristo. We are the body of Christ. We are the body of Christ. Christ is the head of the church. Praise the Lord. Hallelujah. That Christ is the head of this family, the son is. Biblically is wrong. Christ is not the head of the family. Christ is the head of the church. The head of the family is the father. No. No. Christ is the head of this house. Yeah. I'm seeing yesterday. That's right. That's right. But he's not the head of the family. The head of the family, no responsibility o iko tama. We can talk about tama. You are the head of your family. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. We can talk about now. Do sana roto matanga bitae. Sana submit to matanga na lewa. Dong sedal. Isa rawan no bosikina. Oreda. Why sinindo to na baka sa mugori.
Praise the Lord. Kuni linji mana saya sama sana, linji sana kani sana ko. Linji maya, linji mo. Praise the Lord. Doa ngana mera ngai balakina. Praise the Lord. Hallelujah. Sa linji mai ka boku tu na ngai kona. Ni sa linji rolo tu na yasi. Wow. Toto matanga ni ndua tabuteke wai. Praise the Lord. Ni sa kata-kata mina ka tungko so wakina na dole mbilo wai. Dabe ato mana tamtengo. Praise the Lord. Hallelujah. Dole ka indola ka. Hallelujah. Dole chura ka. Praise the Lord. Wili kana Roma tirka rua 5 rua tolu. Samkaki na poikenda na leo lunga enda saya kuwatelinda sa kuwatelinda Kristo enda sa kilowatalanga poikenda. Amen. Praise the Lord. Na dharo na muna yung meu kawai takira kina na lotu ba Kristo. Torotanga na to local church matanga ke. Why should we care about other Christian, other church members? Why? Balik kita tikinya wat. Praise the Lord. Bayi ka kaya kami ndua na dhaba kuna dhonga me ndo toka na kena thon leleya me dhomba toka veiko tikinya mutodo ka bakila dona katilika. Praise the Lord. Hallelujah. Wana kayado. When somebody in church gets into trouble, sick or anything like that, the whole body should feel it and the whole body should care for it. Don't menda kawikin. Amen. Nindo yali tu may loto. Baba. Dulu lenga. Praise the Lord. When don't menda we ready, we okay. Praise the Lord. Hallelujah. Sawas sige na mama tata bikin ito na iborotamo. Amen. Sano itigitigo. Hallelujah. Kuha nito kay Roro. Laimi ko asa na nga medyo ni Kerry. Praise the Lord. Saya tubuk kawai madanga. Praise the Lord. Hallelujah. Sa kila rada. Bataka ko sino kawai. Ito na tingin mo tambo tuba na Proverbs. Tunaw ko sino kawai. Na nomo masuk matanga ko sisilo wala kalo. Nangono kay masukin na kalo batino sino kawai tagasi. Wera na luwi ni kalo tingin niya ba Kristo ba kaya dapat. Tunaw nomo masuk matanga ko sisilo wala kalo. Praise the Lord. Ngono kay masuk ni kinabango, ngono kay tangin ni kinabango. Padahal na tangin ki ko ira, sa sarangan no kawai. Yan ang ngono ko tangin ki no iko. Sa sarangan ni be kawai tama na kalo no masuk. Hallelujah. What you sow, you shall also reap. Because you didn't care. Because you didn't care for one body of Christ that was in pain. You know what? You in pain no iko. God nasa kanaya nakatraga na sumita lang amiko. Praise the Lord. You only reap and the tumsu na nabi kaya nakaburaka. Praise the Lord. Hallelujah. O sa mga muta me sa ato matike sa tumbo kikila to kungauna. Praise the Lord. Hallelujah. Tuta ka matikede. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Hallelujah. Mga binibinata ka mga kaluwa na kami ni sinalikuwa. Hallelujah. Nabuli na to sa rawata lang. Na kami sinunggo. Hallelujah. Sabi mo kina na kaluwa na kami sinay. Na kinabara ramatay na material na to. May nabos ni kaluwa. Hallelujah. Nakamali na kaluwa. Thank you, Jesus. Nawali na chisu. Nawali na kaluwa. Nawali na unibi bara ramatay. Nawali na kaluwa. Unibi naki. Nawali na kaluwa. Unibi bara taki. Hallelujah. Nawali na unibi baku kontaki. Vedu beni. Veba abulini. Veke mami na kami mboni sinikuwa. Nakamali na kaluwa. Hallelujah. Thank you, Jesus. Kimami baba ni mnati uli kami na kaluwa. Naka wakalegu. Nawalegu. Hallelujah. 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 Brother Joe Kremo. Tiri ati kumandangana nonda lutu ina kami sini kwenye ndona masu. Tiri tukina nonda songoni. Chisu. Yes, God. Nakamali. Jesus. Yes, God. Yes, God. Jesus.
Jesus. Thank you, Lord. Jesus. Yes, Lord. Jesus. Jesus. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Na kanisa na kami sultale sa tinji ko bikenya to lotu una muli na kanisa ni kuwa. Hallelujah. Ni mataka na mabiko malitale wa isoso ni lotu. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Amen. Amen.